Лимонад, молочный. Огненный завес сейчас, раз, раз. Так, я ещё посмотрю, как это пойдёт. Да, Тимур. Тимур, вы ещё, по-моему, раньше видели, да? Да. Да, мол, а Ингушетия, вы и туш. Да, мол. Алхамдулиллах. Раньше видели, да? Да. Да, мол, а Ингушетия, вы и туш. Да, мол. Алхамдулиллах, да, бухаста. Эй, да, оцу буьйсанна чу ма вера? Оцу буси? Першим. Тимур. Тимур, вы ещё, по-моему, раньше видели, да? Да. Да, мол, а Ингушетия. Оцу буси першим ходом сом напролом веана, и шел батальон тӀехь хӀоттийна. Валла, веана кхо, некъ. Видишь, мяча давай. Мила ву, генара ца тоьхна. ЧӀогӀа шубнекаш еш. Пацанаш. Мила ву, луьйш верг? Вай луьйш верг мила вара? Ша вохуш ву? Ас хӀун деш, Ризван? Ас хӀун деш? Переговорщик. Давай. Круто, да? Мила ву варна? А? Ультиматум хӀотто син, кхин цхьана шина а ваша вукхуза веана. Вуй. Ахьа сахьт хан ю шуна, кхин хан яц шуна, шу нагахь санна реза дарахь. Хьо ара догӀуш, коридор ло шуна дӀа а догӀуш. Хьажал, ялх-ворхӀ стаг вийна цара. Элла. Ялх-ворхӀ стаг вийна. Оцу нахо. Селхана шайга дӀагӀо аьлча дӀа ца боху. Хаза элира, кхуза тӀе баккхийта, зударий баккхийта, массо а аьлла. Ахьа сахьт дукха ду, ну, деш. Дукха ду. Хьо хан ю. Сан, хӀинца хьаван веза. Сан и хенаш ела оьшуш яц. Цара вайн тӀехь дийриг онда тӀехь ма ду, блядь. Всё, вай хӀай бабал тӀе боху шек ма вара. Валла, селхана пацан, цомур пацан вина, цул хьалха виъ вийна, тахана цхьаъ ког кагйина хьавалийна, дош ма яц, дӀанисса. Боху ца баьлча бен бац. ХӀинца, в любом случае, хьо дӀахӀоттийна ваьлла. Дала мукъ. Доланга шен вон бен болуш ву. Дала мукъ. Эс вас ма, хьажа, иза, хӀинца минимет тома йолу, хӀинца ша вирги шен, минимет мел кури хьа. Эс дехьа гӀур, эс вас ма тома. Хьа чу гу. Хьажа, минимет, ну, эс вас ма. Хьажа, эс минимет тома йолу, ша деш, кури хьа гур, ша позиция хьалоцу. Ах, эс кури йолу. Ха, ца еза. Лош душ? Лош душ? Ва алейкум салам. Да, заменить, да? Конечно, пригодится, всё пригодится. Так, ца долу баба. Цара ялх стаг вийна. Ялх кеманаш, шен де букъ баха. Снайпер еччан, чу чу вара оцу? Ялх стаг вийна. Снайпер еччан.